Minecraft'ının şömine yapımı bölümüne hoş geldiniz. Kolay şömine yapması, hemen yapalım. Arkadaşlar bunu evlere yapabilirsiniz. Sonra dışarı yapabilirsiniz. Ben bunu düz yapıyorum arkadaşlar. Siz evinize göre hazırlayın. Yapın daha doğrusu. Şuraya da buraya. Arkadaşlar buraya Nether taşı, yani cehennem taşı. Bunu yaktığınız hiç sönmez arkadaşlar. Geceleri çok aydınlık yapacaktır arkadaşlar buraları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.